Satu regata. Oke, jadi acara terakhir kita untuk tengah hari ini yaitu acara 30 Sakai Saringan B. Baru saja dilepaskan di mana sebanyak 12 ataupun 13 buah pasukan sedang mengadu nasib untuk mencari kedudukan terbaik bagi melakukan kipasan pada jarak lebih kurang 400 meter ketika ini. Jadi menampak kedudukan perahu Barakuda yang berada di sebelah tebing sana menggunakan plat nomor 28 berjaya meloloskan diri. Ketika ini dikejar rapat oleh perahu yang menggunakan plat nomor 11 Cahaya Helang Tasik berada pada kedudukan yang kedua dengan jarak lebih kurang 2 meter saja lagi. Tetapi dapat terlihat dengan jelas kesemua perahu ini berada dalam satu kelompok yang amat besar ketika ini. Hanya dipisahkan oleh satu plat saja jarak di antara satu perahu dan satu perahu. Terima kasih kepada pengunjung yang masih lagi setia bersama dengan kami di Regata Benak Batang Lupar 2022. Di mana kali ini sekali lagi Jabatan Tanah dan Survey bagian Sri Aman di bawah naungan ketua superintendentnya yaitu Tuan Nicholson Ana Nyisip telah diberi mandat untuk menjadi host organizer untuk acara pada tahun ini. Jadi sekarang ini hebat sekali perahu yang menggunakan plat bernomor 40 menggamit tumpuan ketika ini. Bistari berada di hadapan ketika ini. Meninggalkan perahu yang menggunakan plat nomor 37 Lemana berada pada kedudukan yang kedua. Di kedudukan yang ketiga pula Cahaya Helang Tasik yang dipisahkan lebih kurang satu plat sahaja, di mana Putri Lemana berjaya memintas Bistari pada kedudukan yang pertama ketika ini. Jadi perahu Lemana yang menggunakan plat nomor 37 ini saya mengenal dengan corak perahunya ini seakan-akan menyerupai perahu Sinaran yang berpangkalan di kampung Sejak ini. Sekarang ini berada pada kedudukan 1 dan 2. Diberi tentangan yang amat sengit oleh Bistari yang kita tahu pengkayuh-pengkayuh dari pasukan Landas ini. Manakala di kedudukan yang ketiga pula perahu yang menggunakan plat nomor 8 Cahaya Helang Tasik. Di kedudukan yang keempat perahu yang menggunakan plat nomor 20 Cahaya Putri Ruai. Manakala di kedudukan yang kelima tidak dapat dilihatlah karena keadaan perahu begitu rapat sekali kedudukannya, sering bersilih ganti ketika ini. Jadi begitu hebat mereka sekarang ini betul berada di tengah-tengah sungai Batang Lupar ini karena untuk mengelak daripada terlekat dari beting-beting pasir yang agak cetek ketika ini. Karena ini merupakan penghujung surut acara 30 yang sedang hangat berlangsung ketika ini. Jadi hebat sekali kayuhan yang ditunjukkan oleh pengkayuh-pengkayuh Bistari ini. Sebentar tadi ketinggalan dengan jarak 1 meter, sekarang ini berjaya mengimbangi Putri Lemana untuk kedudukan di tempat yang kedua. Manakala di kedudukan yang ketiga pula Cahaya Helang Tasik diberi tentangan hebat oleh Cahaya Putri Ruai yang berada pada kedudukan yang keempat. Jadi hebat sekali momentum kayuhan yang ditunjukkan oleh pengkayuh-pengkayuh dari daerah Mukah ini yang mewakili Putri Lemana. Sekarang ini diberi tentangan oleh Bistari yang menggunakan plat nomor 40 untuk kedudukan 1 dan 2. Jadi hebat sekali. Hanya lebih kurang 500 meter menuju ke Tanjung yang akan memberi gambaran sebenarnya kedudukan perahu untuk di garisan penamat sebentar saja lagi. Jadi di tengah hari begini memang kudrat mereka amat diperlukan untuk meneruskan kayuhan bertenaga untuk menuju ke garisan penamat. Dan ketika ini Bistari masih lagi berada di hadapan, berjaya meloloskan diri ketika ini karena dibayangi oleh Putri Lemana dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 8 Cahaya Helang Tasik yang berasal dari kampung Hulu Hilir Seratok ini. Jadi hebat sekali kayuhan yang ditunjukkan oleh 88 buah perahu yang berada di kelompok hadapan ketika ini, di mana Bistari masih lagi berada di hadapan. Manakala di kedudukan yang kedua mungkin berubah karena saya dapat lihat Cahaya Helang Tasik berjaya
mengekalkan ridhem kayuhan bertenaga mereka memintas Putri Lemanak berada pada kedudukan yang kedua, tetapi Barakuda di sebelah hujung sana mengambil tumpuan. Berjaya mengimbangi untuk kedudukan 3 dan 4. Jadi hanya tinggal lebih kurang 200 meter saja lagi ke Tanjung Maut ini. Kita akan dapat melihat kumpulan 6 buah perahu ataupun 7 buah perahu ini untuk diperagakan kepada penonton-penonton yang masih lagi setia di tebingan Batang Lupar ketika ini. Jadi kita mohon agar kelompok yang amat besar ketika ini, di mana banyak 6-7 buah perahu ini akan memberi kerjasama untuk mereka meneruskan pengkayuhan menuju ke garisan penamat yang mana masih lagi Bistari berada di hadapan, yang mana berkemungkinan besar akan membuatkan pengurusnya yaitu saudara Haji Leman dan juga Wan Obeng tersenyum apabila melihat anak-anak buahnya sekarang ini berada di hadapan. Tetapi harus diingatlah bahawa mereka dibayangi oleh 2 buah pasukan yang begitu berpengalaman sekali menyelusuri sungai Batang Lupar ketika ini, yang mana Cahaya Lang Tasik berada di hujung sana sekarang ini berjaya berada pada kedudukan yang pertama, manakala Bistari berada pada kedudukan yang kedua. Di kedudukan yang ketiga plat 20. CPR 12. Jadi pertembungan sengit 4 buah perahu ini di antara Bistari plat 40, Cahaya Lang Tasik plat 8, Barakuda membuat override ataupun Khazanah ataupun Jaminas Jaya membuat override dari sebelah kanan sana, terus meloloskan diri pada kedudukan yang pertama ketika ini yang menggunakan plat penomor 17 itu. Manakala Cahaya Putri Ruai berada pada kedudukan yang kedua. Di kedudukan yang ketiga Cahaya Lang Tasik. Di kedudukan yang keempat pertembungan di antara Bistari dan juga Putri Lemana ini. Berjayakah Jaminas Jaya ataupun Khazanah yang menggunakan plat penomor 17? Jaminas Jaya mengekalkan momentum kayuhan bertenaga mereka menuju ke garisan penamat. Hanya tinggal lebih kurang 30 meter saja lagi. Dan Cahaya Putri Ruai yang menggunakan plat penomor 20 sekarang ini diberi tentangan hebat oleh perahu yang menggunakan plat penomor 37 ini, yaitu Putri Lemanak. Manakala di kedudukan 3, 4 dan 5 berkemungkinan akan memerlukan penelitian foto finish. Jadi untuk keputusan tidak resminya acara 30 Sakai Saringan B ini, saya serahkan semula tugasan kepada rakan setugas Gabriel dan juga Yana. Dipersilakan.